Kuri Stade Urukundo muri komine Mwumba mu ntara ya Ngozi niho abakunzi b'inkino z'umupira w'amaboko, basketball, bari bahuriye ku bwinshi, bitabiriye inkino z'igice ca kabiri gishiri ca nyuma c'igikombe citiriwe nyakwigendera mukuru w'igihugu Petero Nkurunziza. Urukino rwa mbere rwo mu gice ca kabiri gishiri ca nyuma rwahuje umugwi w'Urunani, ari aba basore mubona bambaye imipira y'ubururu, hamwe n'umugwi wa Young Eagles, aba basore mubona bambaye imipira y'umuhondo. Rwari urukino rubereye ijisho, wabona ko ku mpande zose abafana barunezererewe, aho rwaje kurangira ku ntsinzi y'umugwi w'Urunani utsinze Young Eagles amanota 76 ku manota 53. Urukino rugira kabiri narwo rwahuje umugwi wa Dinamo, aba basore mubona bambaye amakabutura n'imipira yera, hamwe na Brothers Team, aba basore mubona bambaye imipira y'umuhondo n'amabutura y'agahama. Urwo rukino rwaje kurangira umugwi wa Dinamo utsinze bikomeye umugwi wa Brothers Team amanota 90 ku manota 55. Kizigenza w'umugwi w'Urunani, umwe mu migwi waruheje gushikana amaguru yose mu gice ca nyuma c'iryo rushanwa, ariryo finale, Elvis Hakizimana, akaba yamenyesheje ko icatumye batsinda ari gukora imyimenyerezo cane, ndetse no kuba bari bafise abafana bari babashigikiye. Ni umunezero udasanzwe kubera ni utuntu twari twateguye cyane. Haraciye iminsi dukiniye ino Ingozi turatsindwa, ni ibintu twadushimishije cyane. Twihangiro yuko tutegerezwa gutsinda inkino zose zisigaye n'ama tournois yose azohaba. Rero twarateguye urukino, nico gituma mubonye twageze kuri ino ntsinzi. Ni imyiteguro myinshi twakoze myiza. Ubwa mbere nuko mumenya yuko imigwi ikinira ino Ingozi n'Igitega, imigwi ya ruguru, dukina muri altitude, dukina ahantu hejuru. Rimwe na rimwe biratugora guhema iyo two turakina ahantu nk'aha. Rero byadufasha umwanya wo gukora travail physique kugira ngo dushobore gukina nabo, tugende kuri rythme yabo, ntibasubire kudusiga cyangwa basubire kudukinisha ingufu gusumba. Rero twarateguye cyane condition physique, hama turategura n'ubuhinga bumwe bumwe, turavye ukuntu équipe za ruguru zisanzwe zidukinira twebwe. Young Eagles irakomeye, Young Eagles irakomeye kubera inamaze gutsinda amakipe menshi y'ino ruguru. Niyo mugwi nabonye watsinze n'iyindi muri iyi tournoi nyene duheruka gukina, igihe itsinda umugwi wa Messager y'ino Ingozi. Rero n'umugwi ubona afise n'abakinyi bakiri bato kandi babishoboye. Twebwe ico tuvuga ntitwashize agati mu ryinyo ngo baroroshe, twarakoze kandi urabona ko hari abantu baje biteguye. Ngira ngo nyene igice ca mbere batugoye, mugabo nibaza yuko ku buhinga dufise na expérience byatumye dushobora kubatsinda. Ihangiro twihaye ubwa mbere na mbere tugitangura ino tournoi nuko tugezwa kuyitsindira tukayitwara. Rero umugwi uza gutsinda ngaha ari Dinamo canke Brothers yo mu Cankuzo, turazi ko atari imigwi yoroshe. Twarayiteguriye, twebwe twariteguye bikwiye gukina n'umugwi wari wose, kandi turabona ko dufise ingufu zikwiye ku buryo dushobora gutsinda uwari wose. Urumva ndizeye neza cyane kandi ndijeje n'abakunzi bacu ko tuzotwara igikombe. Twebwe abafana bacu, abakunzi b'umugwi wacu, ni abantu twuma tugendana ahantu hose, nibo bantu ba mbere baduha inguvu. Urabona dukinira ahantu si wacu, benshi baza bari contre twebwe, mugabo bo baraduherekeza. Turazi inguvu baduha aho zigera. Hajya mu two turakina twumva dukomera ry'amashati, turaziya ndirimbo, ni ibintu biduha inguvu. Rero natwe mu byo dukora tugereza gukora kandi ni kubashimisha. Rero twobizeza neza yuko duhere kuri urukino twakinye urukino rwiza na finale y'ejo, nibaza yuko bazoza badushikira kuya nyene. Twebwe turi tayari kubaryohera, gukina umupira bumva bashaka no kubaronsa ico gikombe baje barondera. Inkino rero z'igice ca kabiri gishiraho ica nyuma zitiriwe umuhisi Petero Nkurunziza zari zitabiriwe n'abatari bake, uhereye ku muhanuzi mwishikira mu biro vya buramatari w'intara ya Ngozi, Keve Nkurunziza, umuhungu w'umuhisi Petero Nkurunziza, n'abandi bakunzi b'inkino batandukanye.